Elle avait 19 ans, moi 13. Elle était belle, moi laid, indifférente, et moi, je me tuais, rêveur sombre et brûlant, je me tuais pour elle, timide, concentré, fou. Je m'exténuais. Mes yeux noirs et battus faisaient peur à ma mère. Mon pâle front avait tout à coup des rougeurs qui me montaient du cœur comme un feu sort de terre. Je croyais que j'avais 2 cœurs. Un n'était pas assez pour elle. Ma poitrine semblait sous ces 2 cœurs devoir un jour s'ouvrir et les jeter tous deux sous sa fière bottine, pour qu'elle pût fouler mieux aux pieds son martyr. Oh, de la puberté la terrible démence, qui ne les connut pas. Ces amours de 13 ans, solfatares du cœur qui brûlent en silence, embrasement, étouffement. Je passais tous mes jours à ne regarder qu'elle, et le soir, mes 2 yeux, fermés comme 2 bras, l'emportaient pour ma nuit au fond de leurs prunelles. Ah, le regard fait tout quand le cœur n'ose pas. Le regard, cet oseur et ce lâche, en ses fièvres, sculpte le corps aimé sous la robe à l'écart. Notre cœur, nos 2 mains et surtout nos 2 lèvres, nous les mettons dans un regard. Mais un jour, je l'ai mise ailleurs. Et dans ma vie, coup de foudre reçu n'a fumé plus longtemps. C'est quand elle me dit « Cousin, je vous en prie, car nous étions tous deux familiers et parents, car le premier amour dont la marque nous reste comme l'entaille hélas du carcan reste au cou. Il semble que le diable y mêle un goût d'inceste, pour qu'il soit plus ivre et plus fou. Et c'était un je veux que ce je vous en prie. Allons voir le cheval que vous dressez pour moi. Elle entra hardiment dans la haute écurie, et moi je l'y suivis, troublé d'un vague effroi. Nous étions seuls, l'endroit était grand et plein d'ombre, et le cheval scellé comme pour un départ, ardent au râtelier, piaffait dans la pénombre. Mes 2 lèvres dans mon regard se collaient à son corps, ma frénésie. Arrêté devant moi, cambré, voluptueux, qui ne se doutait pas que j'épuisais ma vie sur ses contours, étreints et mangés par mes yeux. Elle avait du matin sa robe blanche et verte, et sa tête était nue, et ses forts cheveux noirs, tordus, tassés, lissés, sans une boucle ouverte, avaient des lueurs de miroir. Elle se retourna. « Mon cousin ?» me dit-elle simplement de ce ton qui nous fait tant de mal. « Vous n'êtes pas assez fort pour me mettre en selle. » Je ne répondis point, mais la mise à cheval d'un seul bond, avec la rapidité du rêve, et saignant ses jarrets de mes bras éperdus, je lui dis, enivré du fardeau que j'enlève, « Pourquoi ne pesez-vous pas plus ?» Car on n'a jamais trop de la femme qu'on aime sur le cœur, dans les bras, partout. Et l'on voudrait souvent mourir pâmé sous le poids même de ce corps dense et chaud qui nous écraserait. Je la tenais toujours sous ses jarrets. La selle avait reçu ce poids qui m'en rendait jaloux. Et je la regardais dans mon ivresse d'elle, ma bouche effleurant ses genoux. Ma bouche qui séchait de désir folle, avide, mais elle, indifférente en sa tranquillité, tendait rêveusement les rênes de la bride. Callipyge superbe assise de côté. Tombant sur moi de haut, en renversant leurs flammes, ses yeux noirs, très couverts par ses cils noirs baissés, me brûlaient jusqu'au sang, jusqu'aux os, jusqu'à l'âme, sans que je leur criasse assez. Et le désir, martyr à la fois et délice, me couvrait de ces longs frissons interrompus, et j'éprouvais alors cet étrange supplice de l'homme qui peut tout, et pourtant n'en peut plus. À tenir sur mes bras, sa cuisse rebondit, ma tête s'en allait, tournoyait, j'étais fou, et j'osais lui planter un baiser d'incendie sur la rondeur de son genou. Et ce baiser la fit crier comme une flamme qui lui mordit au cœur, au sein, au flanc, partout, et ce baiser tombé sur un genou de femme par la robe voilée, puis ce cri. Ce fut tout. Ce fut tout ce jour-là. Rigide sur sa selle, elle avait pris mon front et avait écarté de ses tranquilles mains ce front plein d'ailes rebelles qu'elle avait dompté. Et ce fut tout depuis, et toujours. Notre vie s'en alla bifurquant par des chemins divers. Peut-être elle oublia cet instant de folie, ou de l'avoir ainsi mis mon âme à l'envers, elle oublia. Moi non. Et nulle de ces femmes qui depuis m'ont le mieux passé les bras au cou n'arracha de ma lèvre, avec sa lèvre en flamme, l'impression
de ce genou.